Hello guys, welcome back to my channel. To aji ro Onya Phongmai Konyak ase, tai ro, tai lote log kuri ase. Kile koile tai bosti pra ekdam dukh pai kena ahise. Kile koile etia tak bi tai still etia bi tai gao thik nai aro bimar hoi ase etu karne. Tai ke aro tai la bosti aro tai la channel la naam ekbar kobo de. Onya, amni la bosti ekbar kobo paribo? Moi la bosti toh Singha Wamsa ase. Aro moi la channel la naam toh Phomai Konyak ase. Thik ase, ya log kuribo koina expect hi thaka nai, hoile bi aji Isu morom pra moi jun toh etu Mon town te ahibo parise, etu karne bishi khushi paise. Moi bi tai ahise koa karne jona aji morning toh tai logote olop solop hoile bi, short hoile bi, ekta duita kotha kobole, ekta ekta la, mane, eku dibole toh nai, hoile bi ekta ekta face dikhibole na, chehra dikhibole ene ahina ase. Aro Onya, amni toh moi la side pra ki help lage, ekbar koi dibo paribo moi la viewers khan ke? Oh, brother Ahat la family members khan, amni khan sob bi morom kuri na aha nisna aro tai la side pra bi morom kuribo ena hope ase. Amni khan sob bi moi karne, moi la channel di sai na bi, aro etia tai la channel di sai na bi, moi karne tai pray di madad kuri dibi, aro amni khan notun ase koile moi ke subscribe kuri dibi aro support kuri dibi. Thik ase. Moi la viewers khan aro moi la subscriber khan kiman ase, aji tai lote ena log kuri ase. Moi jun video bana ro ene bana nohoi, amni khan tai ke support kuribo koi kena ekta hope pra ena koa piche te amni khan moi la side pra kiman tai ke subscribe, side pra amni khan subscriber ase koile toh comments te Ahet Naga Vlogs tai la family side pra ena ahise de koina comments te ena likhina kuri dibi aro likes bi kuribi, share bi kuri thakibi. Aro Onya, amni toh YouTube toh ketia pra khula ase? YouTube toh 2024 October 18. Acha, acha, thik ase. Etu 1K punchise amni la? Oh, 1 year toh hua nai aro subscriber toh bishi uthise. Subscriber toh 1K punchi ase na? Hoi, hoi. Thik ase, khushi paise. Amni khan bi sai thakibi. Koina moi jun la video toh yate khotom kuribo. Aro Onya, amni last moi la viewers khan ke ekta duita hoile bi kotha kobo. Brother Ahet la family members khan bishi khushi pai ase. Brother, amni bi ena aha time te amni la life te bi moi sai thaki toh ketia log kuribo na koina Isu ke pray kuri na moikhan sob bi ena thaka nisna aji log kura ke bishi thanks di ase. Aro brother Ahet la family members khan, amni khan sob bi naruki na tai ke bi hodai ena support kuri dibi de koina etu koi di ase. Acha, thank you. Moi jun la video toh yate end kuribo aro next time update kuri thakibo. Thank you. Bye bye.